Miren nomás, amigos, acabamos de encontrar una cabeza de una serpiente, posiblemente prehispánica. En la parte de abajo tenemos al parecer lo que para ellos sirvió como un refugio. Ya nomás. Y en la parte de arriba tenemos unas tallas muy bonitas. Vamos a verlas. Vean. Vean nomás, amigos. Qué chulada.